Noj qab nyob zoo rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv dab neeg channel ntawm no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Nuj Txam. Nyob li Nuj Txam ntu ntawm no ces kuj yog ntu peb kiag lawm. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu ob uas peb twb tau muab tham tso tseg los mus ntawd. Nyob rau ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laus lub caij nyoog, thov coj caw nqua hu yaus tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj nyob rau sab ntu twg ces ntu twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Nuj Txam ntu peb ntawm no seb kuv ho yuav muab piav tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog mus rau li cas. Es ua tsaug ntau. Luag lwm tus tuaj mus ncig ntuj ncig teb, luag muaj zoo txuj zoo ci pov puag rau luag tus kheej. Thaum ntsib plaub ntsib ntug, ntsib dab ntsib tsov lwm yam, ces luag yuav pov thaiv tau luag tus kheej. Tiam sis yus ces tuaj mus ncig ntuj ncig teb, mus tes dawb tes do, khawv koob ib yam dab tsi tsis muaj txog li, zoo tib yam nkaus li Vaj Sab Lug ntag. Nws tsis muaj txawv qhov txuj ci khawv koob tes taw dab tsi los tsis muaj, ces nws thiaj li tau ceeb thiab ntshai thaum pom cov tsiaj uas tsi thiab nyaum li ntawd, nws thiaj li tau tsaus muag mus lawm. Ces thaum no ntawm Paj Dawb lawv thiaj li tau sib tham, ces Paj Dawb thiaj li tau txawm hais tias, yog tias leej twg tseem muaj tsab peev xwm los kov kuv tus neeg ntawm no thiab tseem muab nws ntxus lawm thiab, ces tus ntawd thiab kuv yuav yog uas ob tug yeeb ncuab uas loj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no ntag. Yog tias muaj nws ces tsis muaj kuv, yog tias muaj kuv ces tsis muaj nws xwb. Vim rau qhov tias tus neeg ntawm no nws yog kuv txij kuv nkawm, thiab nws yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau kuv lub neej, es yuav kom kuv tsis pab nws tau li cas? Yuav cia rau koj tus tau kuv muab ntxus yeej tsis tau kiag li. Yog tias koj tseem muab nws ntxus tau lawm thiab ces kuv kawg muab koj ntxus thiab sov lawm xwb ntag. Thaum no ces ua rau tus tsov nyob rau sab tod txawm npau taws pes vog thiab ntag, nyooj rau mlaug ua rau kaus hniav ces dhov daws, av ces ntseeg nkaws nplooj qhuav ces ntxeev zom pes zaws thiab xwb. Ces thaum no lauj, tus tsov uas loj loj ib kuag liab ib kuag xiav ntawd txawm hais rau nkawd hais tias, neb ua siab txias txias thiab mloog kuv tham ntawm no tso. Yog tias neb tseem haj ua tawv nyom, tseem tsis yuav kuv hais thiab, ces kuv yuav muab neb ob tug ntawd kov sawv lawm mus kiag thiab xwb ntag, yuav tsis tseg neb nyob, vim rau qhov tias neb tsis ncaj ncees thiab tawv nyom kuv lawm. Kuv yog tus loj lawm ces kuv hais li cas yuav li ntawd xwb. Ntawm peb sab meem teb meem av ntawm no kuv yog tus kav thiab tswj hwm tag nrho, leej twg tseem tawv nyom kuv tus ntawm no tsis mloog kuv hais thiab ces kuv yuav muab tus ntawd sawv lawm thiab ntshai mus xwb ntag. Ces thaum no lauj, tus hma thiab tus tsov hwj txwv tod nkawd txawm ib nyuag pliab zog thiab thiaj hais tias txaus. Ces thaum no tus tsov uas loj loj kuag xiav kuag liab ntawd txawm hais rau nkawd tias, tus noob neej ntawm ntawd nws yog kuv ib tug me tub xeeb ntxwv nyob rau puag tom qab tom no lawm. Hnub no nws tau tuaj mus poob nyob rau ntawm Paj Dawb kiam dej kiam av, los yog hais tias tus hma cuaj tug ko tw ntawm no nws kiam dej kiam av, vim rau qhov tias nws pheej yeem nws lub cev moj zam hma ntawd los mus ua moj zam noob neej, ces thiaj li ua rau kuv tus me tub xeeb ntxwv ntawm no nws tsis tau paub txog, ces nws thiaj li los nrog nws nyob xwb. Qhov ntawm no kuv ntseeg tau tias kuv tus me tub paub nws yuav ceeb thiab ntshai. Yog tias nws tsis ceeb thiab tsis ntshai ces nws yeej tsis lam tsaus muag ntawm no kiag li ntag. Kuv qhia rau neb ob tug ntawm ko paub, kuv tsis txawm yog nws yawg, nws yog kuv ib tug me tub xeeb ntxwv uas nyob rau puag tom qab no. Vim rau qhov peb tsis faib txuj tsis faib ci rau nws ces nws thiaj li yuav tsis paub xwb. Tiam sis raws li ntawm peb kev cai lawm, neeg thiab dab yeej nyob tsis tau ua ke. Kuv ua tsis pub kuv tus me tub xeeb ntxwv ntawm no nrog neb ob tug ntawm ko ib leej twg nyob, los yog tias ib leej twg ntxus li ntag. Kuv yuav muab nws coj mus nrog noob neej nyob, es neeg nyob neeg dab nyob dab, tsov nyob tsov, hma nyob hma, neeg nyob neeg xwb, yuav yog qhov uas zoo dua. Ntawm koj plab me nyuam ntawm ko kuv tsis nrog koj quav ntsej, vim rau qhov hais tias vim rau qhov koj pheej tawv nyom tawv ncauj, yeej ua noob neej mus nyob ces nws thiaj yuav tsis paub, nws thiaj yuav nrog koj ua txij ua nkawm. Yog li ntawd, kuv hais li cas yuav li ntawd xwb, leej twg tseem tawv nyom kuv thiab, kuv yuav muab tus ntawd tshev tawm. Neb puas paub tias neb ob lub meej mom ntawm ko Yog kuv tus ntawm no teeb thiab tsa los mus xwb, es neb tseem yuav tsis mloog kuv hais, neb tseem yuav mloog leej twg hais thiab? Nyob rau ntawm koj Paj Dawb, koj plab me nyuam ntawm koj tau tsib lub xyoos no tsis tau los mus yug li. Tom qab no yog tias nws yug tawm los lawm, yog me nyuam tub ces koj mam li qhia txuj qhia ci rau nws, thiab kom nws mus nrhiav nws txiv tom qab twb tsis lig. Ho yog tias nws yog me nyuam ntxhais xwb no ces cia nrog koj nyob rau ntawm koj thaj chaw ntawm koj mus li xwb, tsis txhob los mus quav ntsej txog ntawm kuv tus me tub xeeb ntxwv ntawm no. Yog tias hnub twg nws yug tawm los lawm, nws nug tias nws txiv leej twg, koj mam qhia hais tias nws txiv lub npe hu tias Vaj Sab Lug no. Nws txiv yog ib tug noob neej. Es cia yog tias yug tau me tub no ces koj mam li tshaj ib tsab xov tuaj mus rau kuv, kuv mam li tuaj saib. Tom qab ntawd lawm, kuv mam li qhia txog ib tug xib fwb rau nws, ces nws yuav tau ib txoj khawv koob mus ua tib neeg thiab ua peb cov tsiaj ntawm no tau tag nrho. Tom qab no, nws yog ib tug tib neeg uas muaj txuj thiab muaj ci, tseg ntawm peb sab xov tshoj los mus rau sab tuam tshoj, nws yog ib tug uas muaj koob muaj npe, yog ib tug uas muaj tsab peev xwm nyob rau tom ntej pab neeg pab dab huv si ntag. Yog li ntawd cia seb nws yog me tub los me ntxhais. Ho nyob rau ntawm koj tus yawg hwj txwv nyob rau sab tom ko no los, koj yuav tsum tau xyaum txim txiaj thiab. Cov noob neej tuaj mus txog ntawm no los koj yuav tsum tau zam luag thiab. Ho yog tsis li ntawd ces kuv yuav muab koj rhuav tshem. Neb puas nkag siab thiab neb puas yuav ua raws li kuv hais ntawm no? Ces thaum no ntawm tus yawg tsov nyob rau sab tod ces tias txaus, ho ntawm Paj Dawb ces ua tib lub ntsej muag ntshoo ntsho. Thaum ntawd nws cov ko tw ces yoj zog pem yoj zog nrad, zoo nkaus li nws lub zog cia li pib ntaug lawm zuj zus. Vim rau qhov tias nws hlub Vaj Sab Luj dhau lawm, ces kom Vaj Sab Luj nrug mus no ntshe nws yuav nyob ib leeg lawm xwb kho siab khuj khuav. Tiam sis li cas los yeej ua tsis tau li cas lawm tiag. Neeg thiab dab yeej nyob tsis tau ua ke, thiab luag yog nom yog tswv, luag yog tus uas teeb tsa yus los mus, yus yuav tsum tau mloog luag hais. Ces thaum no Paj Dawb nws thiaj li tau teb ib tug ntshoo ntsho hais tias, txaus, ua li ntawd ua li koj ua yawg koj hais ntag. Ces thaum no Vaj Sab Luj yawg thiaj li tau maj mam los thiab muab Vaj Sab Luj tsaws nyob rau saum nws nraub qaum thiab coj Vaj Sab Luj mus lawm lauj. Paj Dawb ntsia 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 ploj qab ntais, mas qhov vim tias Paj Dawb nws ho paub tau tias Vaj Sab Luj nws tau khiav tawm ntawm nws ciam dej ciam av tab tom tuaj mus rau tim yawg hwj txwv ciam dej ciam av ntawm no no mas, vim yog qhov hais tias Paj Dawb ib tug mej zeeg uas ib tug hma puam leej na, uas nws yog ib tug uas ua hauj lwm rau Paj Dawb rau pem rau nrad thiab. Ces thaum nws tau tuaj mus ncig ciam teb thaum lub sij hawm uas Paj Dawb tau tawm ntawd lawm, ces nws thiaj tau pom Vaj Sab Luj tau tawm lawm. Tab sis nws kuj yuav tsis mus cheem Vaj Sab Luj, vim rau qhov tias nws tsis tshuam txawj yees ua neeg, ces nyob ib pliag Vaj Sab Luj yuav ceeb thiab ntshai, thaum no yuav mag Paj Dawb cem thiab. Ces nws thiaj tau rhia thiab khiav sa lam tuaj mus cuag Paj Dawb puag pem lub roob dub uas tab tom yuav sib tham txog ntawm kev phooj kev ywg ntawd ntag. Ces thaum Paj Dawb hnov dheev li ntawd xwb, ces nws thiaj tau rhuav tshem ntawm rooj uas sib tham ntawd txhawm rau qhov tuaj mus pab Vaj Sab Luj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Dawb thiaj li tuaj mus txog ntua thaum tus yawg hwj txwv teb plhaw es yuav muab Vaj Sab Luj mos yov ntawd, ces Paj Dawb thiaj teb fiav nws ib tug ko tw tuaj nplawm tus tsov hwj txwv ntawd pov rhees nyob rau sab tod li ntawd xwb. Ces thaum no Paj Dawb nws thiaj li tau maj mam tig rov qab nrog rau ib lub plab me nyuam loj loj nyob rau hauv qab plab thiab cov ko tw ntawd ces nthuav dag lag, fiav zog pem fiav zog nrad, txawm taug kev thiab nkag los rau puag tim nws ciam dej ciam av los ntawd. Tus yawg hwj txwv ntawd ces kuj tau ceeb tag thiab hais tias, ua li cas tus noob nees ntawd nws yawg ho yuav yog peb tus thawj coj tus thawj tswj hwm loj tag nrho ntawm peb yim meem teb yim meem av ntawm no thiab. Ub, zoo qhov tias Paj Dawb tuaj cheem tau, txhob ua li ntawd ces kuv mag rhuav tshem kiag lawm thiab ntag lauj. Thiab Paj Dawb no tsis ib tug uas rho dhi kiag li, qhov nws pheej heev ua li ntawd no mas nws heev los ntawm nws cov ko tw xwb, vim rau qhov tias nws cov ko tw ntawd yog tias txhob txawj nkaum txhob txawj hle txhob txawj nkaug mas kuv tsis ntshai li. Nws Paj Dawb ntawd tib tug twb tsis luaj kuv, kuv muab ntxus xwb ces yeej tau lawm, tab sis nws cov ko tw ntawd tsis ib co uas rho dhi kiag li thiab. Tiam sis li cas los puas chawg ntag lauj. Mas qhov tseeb tiag lawm no mas tus tim tswv nyuam qhuav tau sawv tshiab nyob rau puag tim lub roob dub es Paj Dawb tab tom yuav mus cog kev phooj kev ywg ntawd no mas nws tsis yog leej twg, nws yog Vaj Sab Luj yawg Yaj Soob Lwm xwb. Ces thaum lub sij hawm uas Vaj Sab Luj nws tau hu nws yawg Yaj Soob Lwm ntawd no ces nws yawg Yaj Soob Lwm ntawd tab tom naj xas mas thib thiab nrog Paj Dawb sib tham, ces Paj Dawb cia li khiav kiag los mus lawm xwb nyob rau lub sij hawm ntawd vim thaum tus hma puam leej tuaj mus hais li ntawd tag, ces Paj Dawb cia li khiav los lawm. Thaum ntawd Yaj Soob Lwm nws thiaj li tau hu hais txog ntawm nws txiv uas yog Ntxoov Tsheej thiab. Ces thaum no Ntxoov Tsheej nws yeej paub txog ntawm teeb meem no zoo, ces Vaj Sab Lwj hu txog nws yawg Yaj Soob Lwm, ces Yaj Soob Lwm ho hais txog nws txiv Ntxoov Tsheej. Ces tus tsov loj loj kua liab kua dawb ntawd txawm yog tus tsov Ntxoov Tsheej uas kav cuaj meem teb yim meem av ntawd ntag. Ces thaum no Vaj Ntxoov Tsheej thiaj li tau muab Vaj Sab Lwj lub cev ntawd es coj los mus rau puag nram ib tug niam dej. Tus niam dej ntawd yog ib tug niam dej kuj loj huv si, ntxhee yees taag yees rau puag nram ub lawm. Mas Vaj Ntxoov Tsheej nws yeej paub zoo tias nrad muaj ib lub zos, mas yeej yuav tsum muaj neeg khaws Vaj Sab Lwj lub cev coj los mus tu xwb xwb li. Ces Vaj Ntxoov Tsheej thiaj li tau muab Vaj Sab Lwj lub cev ntawd tso raws tus niam dej ntxhee ntawd rau puag nram ub lawm. Mas nyob rau nram lub zos nram no ces lawv hu raws tus niam dej ntawd xwb, ces lawv lub zos ntawd hu tias zos dej ntxhee no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd, Vaj Sab Lwj lub cev nws thiaj li tau ntws los mus txog nyob rau ntawm lawv lub zos dej ntxhee ntawd. Ces txawm muaj ib niam ntxhais txawm tuaj mus da dej nyob rau ntawm tus niam dej ntxhee ntawd thiab thiaj li tau pom Vaj Sab Lwj, thiaj li tau muab Vaj Sab Lwj lub cev ntawd npo coj los rau tim ntug tim no. Saib ces Vaj Sab Lwj tseem haj ua ua pa thiab, ces nkawd thiaj li muab Vaj Sab Lwj niam hauv siab ntawd tag, thiab tau coj Vaj Sab Lwj los mus rau tom nkawd lub tsev lawm. Mas nyob rau ntawm nkawd lub tsev lawm no ces yog ib lub tsev nyob rau puag nram qab zog thiab xwb, kuj tsis loj pes tsawg, vim rau qhov tias nkawd tsis muaj tus txiv lawm no ces tshuav nkawd ob leeg xwb, ob tug poj niam xwb ces nkawd pheej thiaj li lam nyob li ntawd. Mas ua ntej ntawd no ces lawv tsis teb tseem chaw los mus nyob rau hauv lub zos dej ntxhee ntawd thiab xwb os, tsis muaj ib tug kwv tug tij kov tseem ceeb nyob rau hauv no li. Tsuas tias los nyob ces los sib paub kwv tij Hmoob xwb no ces cia li lam los nyob daim lawv qab zog, los tsis vaj kho tsev thiab ua teb noj li ntawd xwb. Ces thaum no nkawd txawm coj Vaj Sab Lwj lub cev los mus nyob rau hauv. Ces ib tsam Vaj Sab Lwj nws tsis los no ua li cas, txawm pom ib tug hluas nkauj loj siab ntshua zoo nkauj thiab thiab ntag, zoo nyob rau ntawm taw txaj ntawd. Ces Vaj Sab Lwj thiaj li tau txawm nug hais tias, tus muam, ntawm no nws nyob rau qhov twg thiab lub tsev ntawm no nws puas yog nej lub, thiab ua li cas kuv nyob tau rau ntawm no? Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau txawm teb rau Vaj Sab Lwj hais tias, tus tij laug, twb yog tias pas tas thaum uas tseem pom kev ntawd, ces kuv thiab kuv niam wb tau tuaj mus da dej nyob rau tom tus niam dej ntxhee tod, es pom koj ntws raws tus dej ntawd los, es kuv niam wb thiaj li tau coj koj los pw nyob rau ntawm wb tsev no xwb. Es txawm tias yog ib lub tsev me me ais xwb, pw muaj mob nrab qaum xwb no los koj tsis txhob xav li cas, es kav tsij kho koj tus mob kom nws zoo thiab kom koj muaj zog tso. Es yog tias koj twb sawv los txog ntawm no lawm, yog tias koj tshaib plab no ces kuv twb ua tau mov kua dis ntawm no lawm. Es yog tias koj tshaib plab xav noj no lub no ces kuv los phoj koj, es sawv los noj kom koj thiaj li yuav muaj zog. Thaum no ces Vaj Sab Lwj thiaj tias, ua li ntawd, yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd txawm hais tias, kuv lub npe hu ua tias Paj Yeeb no, es koj ne tus tij laug, tsis nco qab nug koj lawm. Thaum no Vaj Sab Lwj thiaj tias, kuv lub npe hu tias Vaj Sab Lwj na. Thaum no ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li tau los mus phoj Vaj Sab Lwj. Vaj Sab Lwj nws thiaj li tau los noj tus hluas nkauj ntawd cov mov kua dis ua li cas tseg tau ntev lawm tiag, tsis tau noj mov, noj mov yuav hnov qab luaj li. Tus ntxhiaj mov no tsw hav lawg thiab tsw qab rog ntxias xwb. Txij kiag thaum uas Vaj Sab Lwj nws tau tuaj mus poob nyob rau ntawm Paj Dawb kiag dej kiag av, thiab tau tuaj mus nrog Paj Dawb nyob, ces nws yeej tsis tau noj mov li lawm. Tseg tau ntev kawg nkaus ua li ntawm 5 mus rau 6 lub xyoo no, mam li rov qab tau los noj mov ua li cas tus ntxhiaj mov no yuav tsw tau laj siab thiab qab kawg nkaus li. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv nej cov uas soj qab taug lw koom kuv los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nyob li nuj txam ntu peb ntawm no no ces kuv muab coj los tham thiab ncua tseg ntawm no ua ntej tso. Es peb mam li soj qab taug lw koom kev lom zem txuas ntxiv ntu uas yuav los tom ntej no. Tseem haj yuav yog ib ntu uas lom zem tham tau muaj ceem zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Vam thiab cia siab tias tsoom mloog nej sawv daws tseem yuav tos kuv ntu plaub yuav los tom ntej no. Es txhob hnov qab nias like subscribe rau kuv nawb, txhawm rau qhov kuv tso ntu yuav los tom ntej no thiaj li yuav xa ncaj qha tuaj mus rau koj lub me xov tooj, koj thiaj li yuav yog ib tug uas mloog zeem ib na yom.